g'a chiˇ mvuh le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Hk'a ce taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ hpaw chiˇ mvuh. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Behˬ heh maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ maˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ bon dawˇ shehˍ hehˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ hteˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Hk'a ce taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Behˬ heh maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ maˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ bon dawˇ shehˍ hehˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ hteˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ maˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ bon dawˇ shehˍ hehˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ hteˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ hpaˇ ceh shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha le. G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh-a. Hpaˇ ceh shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma shawˍ hpaˍ laˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te taˍ leh, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh a shaꞈ hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te taˍ leh, yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laˇ tuˬ k'o, yawˇ ceˇ shaiˍ peuˬ, yawˇ veuꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ yawˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ pawˆ awˬ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, miˬguiˬ htaꞈ g'a ve kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ yuˬ hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo awˬ shiˍ caˇ shehˍ hpaˇ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ hpaˇ tuˬ ve nyi ma, yonˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nyi ma uiˍ tuˬ maˇ loˍ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ha lehˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hawˍ daꞈ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ vaꞈ meuˇ hk'e chiˇ hpuˇ peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ yonˍ hpaˇ tuˬ ve nyi ma, yonˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nyi ma uiˍ tuˬ maˇ loˍ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ha lehˬ piˇ laˇ taˍ ve hpuiˇ tuˬ ve, yuˬ hpuiˇ tuˬ ve nyi ma, yonˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nyi ma uiˍ tuˬ maˇ loˍ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ leh piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Bon jaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ po laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ taˍ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Co ha yaꞈ k'aw hk'o ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˆ leh veuˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Co ha yaꞈ k'aw hk'o, co ha yaꞈ k'aw hk'o, ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˆ leh veuˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Teˇ maˬ k'ai chiˇ mvuh tuˬ ve tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ le. htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ mawꞈ k'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Mvuhˇ naw hk'oꞈ nawˬ ve k'awˇ jaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tehꞈ taˍ leh, ngaˬ ve baˆ bon duˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ nawˬ awˬ suhˍ sheˍ leh, ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ve teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ bon nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chi jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ ka hk'oˆ nawˬ awˬ suhˍ sheˍ leh, ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ve teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ bon nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chi jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ tehꞈ maˇ g'a le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ le. Ve meuˇ teˇ maˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ dawˇ haˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ awˬ hk'aw co ha hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn hk'aw nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw shawˉ awˬ pon ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha awˬ ha cawˬ hk'e, ngaˬ a shaꞈ teꞈ peuˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ pa teˇ g'aˇ le chehˇ gaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ yanˇ le ngaˬ hui hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn hk'aw nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw shawˉ awˬ pon ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn hk'aw nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw shawˉ awˬ pon ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Chi htaꞈ pa taw shawˉ awˬ pon ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ shiˍ mvuh yoˬ le. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ha leh k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, G'uiˬsha bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo gaˬ la leh teˇ geh bon hoˆ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ Caˇ laˇ e maˆ awˬ taˇ ha lehˬ a k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ hkawnˍ shehˆ caˇ la ve taˇ te loˍ e laˇ. Aˉ hk'aw awˬ hk'a dehꞈ caˇ hk'e k'o, sha g'uˇ teˇ pawˆ caˍ laˇ tuˬ ve vuiˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ le. Shawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'e leh caˇ tuˬ hk'a dehꞈ te leh caˍ laˇ tuˬ ve awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh le, ngaˬ hui bon lawˬ la paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ te leh caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh mvuhˇ shawˉ tu la leh teˇ naꞈ laˬ leh chaw hkawnˍ shehˆ caˇ la ve, hkawnˍ shehˆ maˇ te-o mehˍ le. Shawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'e sha g'uˇ caˇ tuˬ teˇ pawˆ teˇ te laˇ ve tehꞈ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ daꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui a pi Laˬ hkeˍ le. Ngaˬ hui a pi Laˬ hkeˍ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Yawˇ maˇ le hpehꞈ ve le, hk'e te ca tehˆ nyi leh awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ awˬ lawn k'o, chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a pi Laˬ hkeˍ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ ce. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui bawˆ daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ leh meuˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ paˍ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon shaw shaꞈ chehˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ daꞈ tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh tuˬ huˉ leh, laꞈ k'awꞈ ciˇ caˇ daꞈ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, naꞈ uˉ g'a te daꞈ peuˬ ve pa taw leh, leuˉ leh awˬ g'aˇ hteꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ na g'a daꞈ, k'awꞈ na g'a la daꞈ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve le, haˉ liˇ daꞈ. Oˇ awˬ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'ai ve, ngaˬ hui geh lo k'awꞈ k'awꞈ la le, teˇ hkui ngaˬ geh lo bon lawˬ la k'o, laꞈ sheh htaꞈ cawˇ k'aꞈ yoˬ le. Maˇ maw sheˍ le, yawˇ kaꞈ k'awꞈ la ve. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'ai ve le k'o, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ gaˬ la chehˇ ve. Bon jaˇ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui chaw moˍ lonˉ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 185 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 32. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ te. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ shehˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ ngaˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ k'awꞈ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ suh. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ hiˉ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh cehˬ tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma dawˬ leˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi nawˬ teh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui nawˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ, maˇ heˆ k'o chaw yaˇ chi awˬ leuˉ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw suhˍ nyi cawˬ ve hk'e, suhˍ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh kanˉ hk'a te taˍ ve htaꞈ tehꞈ taˉ leh nawˬ bon yehˬ lo laˬ leh, nawˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve leh, ngaˬ hui chaw laˬ leh ngaˬ hui nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui laˬ leh nawˬ geh lawˬ la ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ hkui dawˇ nawˇ piˇ gaˇ ve a piˍ laˬ hkeˍ teˇ g'aˇ, maˇ ren chi yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh, yawˇ shiˍ laˇ htaˇ gaˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e k'o, yawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ leh shaˍ te shaˍ naˍ la chehˇ ve hk'e, nawˬ yawˇ geh chehˇ leh nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh, nawˬ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve gawˬ lehˬ ve nawˬ geh laˬ ve yawˇ hk'aw cawˬ tuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ yonˍ ve chi ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yonˍ tcuhˆ taˍ leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ yawˇ hk'aw maˇ mehˉ k'ai tuˬ, nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ sheˍ, Awˬ pa-oˬ, ga piˇ sheˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon g'aw la la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ teh taˍ laˇ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, chaw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo la leh nawˬ geh hkui tcuhˉ teh oˉ k'oˍ peu ve g'a te ve, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hk'aw yawˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, yawˇ yuˬ veu laˇ leh chaw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo nawˬ geh bon lawˬ la ve, nawˬ shiˍ ve hk'e le teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ leh, yaꞈ nyi choˬ kaˬ bon lawˬ taˉ leh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo suhˉ hpu suhˉ kehˬ laˇ leh, bon yehˬ chi htaꞈ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui choˬ kaꞈ hk'a laˬ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ yawˇ gu taˍ ve Liꞈ hpu, nawˬ geh laˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma coˇ caˇ leh, yawˇ haꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ leh, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a gaˬ na yuˬ g'a leh, tawˇ g'a leh, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ Awˬ pa-oˬ, chi lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ chi ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ. Leh Awˬ pa-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ peꞈ laˇ ve bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve chi hk'aw kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, laiˉ moˍ cawˬ ve yoˬ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ lo yaˇ htaꞈ a shaˉ ve maˇ k'oˆ, กรรมการ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ awˬ chiˇ awˬ te ca ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a leh te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ g'aˇ nuˇ la ve k'o nawˬ g'aˇ htehˍ piˇ leh, teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve k'o kaꞈ, nawˬ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ cehˇ piˇ leh, teˇ geh ho te leh kanˉ te k'ai leh, nawˬ ve ceuˇ caˬ chi uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ ve awˬ meh chi maˇ maˇ bvuhˬ k'ai tuˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ, bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ shu henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui hk'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ daꞈ ve G'uiˬsha leh nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ Awˬ pa-oˬ. Ngaˬ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la ve k'o, nawˬ peꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaꞈ hk'a gaˬ la ve ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ พิเศษ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a peu-eˬ chi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve caˇ laˇ iˉ maˇ awˬ moˍ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ la htaˇ, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hpu taˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, 10 pun teˇ pun nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hpu taˇ leh 10 pun chi htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ ka yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chaw awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˉ mvuh le naˍ baꞈ 200, k'aˉ mvuh le naˍ baꞈ 200. Chi teˇ hkui ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'awˉ laˬ g'aw leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18, kaˇ naˉ ehˉ 21 te leh 22. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18, kaˇ naˉ ehˉ 21 te leh 22. Oˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ geh laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te yaꞈ laˇ ve k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le? Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. te haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la htaˇ, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 18 maˬ, ehˉ 21 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ lawn yawˇ ca na nyi la ve yoˬ. Caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ g'a hpehˇ piˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'awꞈ te maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ hawˉ k'awꞈ yehˬ leh yawˇ k'awꞈ te maˍ piˇ ve tawˇ pa haˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'a sha hteˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, paw sha hpaˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ geh hpu chiˇ aꞈ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la leh, hk'awꞈ piˇ tuˬ hk'awꞈ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a-oˬ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˬ shawˆ hawˇ peuˬ leh hk'a cawˬ hk'a naˇ ve hk'a peu-eˬ hawˇ peuˬ kaꞈ, yawˇ chaˇ ve jeˬ shaiˍ piˇ maˇ g'a-oˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, sha hteˇ paˍ paw sha paˍ chi hpaˇ chaw ha k'aˉ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e law k'o awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ jeˬ chaˇ ve chi ngaˬ shawˍ baˬ laˇ yoˬ mehˍ, shaiˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aw le. Leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ ponˬ piˇ a pa taw leh, oˇ hpaˇ lehˬ htoˇ jeˬ chaˇ vaˇ chaˇ ve a k'awˇ e k'ai mvuhˇ hpyeˇ ponˬ hk'e te k'ai ve naˉ k'awꞈ e ve le ha lehˬ ha k'a htoˇ jeˬ chi ma ma ve a, ca ca shehˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh jeˬ chi ve a maˇ chaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh shawˍ baˬ laˇ ve k'oˆ ve ha lehˬ jaˇ ve. Ha lehˬ jaˇ leh hk'e te k'oꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ htawˇ yaꞈ k'awꞈ k'aˉ awˬ yawˇ a jeˬ k'awꞈ chaˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ leh, a lo ngaˬ oˇ ve hpaˇ jeˬ chi ma ma chaˇ ve shawˍ baˬ laˇ ve teˇ pawˆ jeˬ teˇ chehˇ kaꞈ maˇ chaˇ-oˬ ve a. Yaꞈ nyi ngaˬ jeˬ chaˇ paˍ chi hpaˇ k'awꞈ hk'awꞈ a laˇ k'o leh ngaˬ lehˬ hpu chi ma ma cawˬ ve yoˬ hk'e k'ai ve naˉ yawˇ dawˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ a jeˬ chaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ aˉ po tcuhˇ tiꞈ leh, jeˬ chaˇ ve hk'awꞈ a k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le, haˍ ve a pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ le hk'e k'o hpu kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ ca g'a g'aꞈ ve, ca g'a g'aꞈ g'a ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi teˇ hkui maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ piˇ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hpaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Oˇ htoˇ po htoˇ ngaˬ oˇ hpaˇ ve jeˬ chi ma ma chaˇ ve shawˍ baˬ laˇ-oˬ ve a. Yaꞈ nyi chi hpaˇ ngaˬ jeˬ chaˇ ve hk'awꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ hpu chi ma cawˬ e tuˬ ve a, yawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ne tehꞈ dawˇ leh, oˇ ve hpaˇ tcuhˉ tiꞈ ve le sheh yuˬ ve le hk'e leh haw tiꞈ leh a fawˆ mehˍ ve k'oˆ le jeˬ shehˍ peuˬ htaˇ hk'a geh-oˬ, awˬ hkawˇ hk'aw haw tiꞈ leh a, oˇ hk'e te ve k'oˆ ve chi pa taw awˬ lawn chi ve, yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ a jeˬ shawˍ baˬ piˇ paˍ g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve hpaˇ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ la leh suhˉ jeˬ ve le. Nawˬ ngaˬ jeˬ chi ma ma ve shawˍ baˬ laˇ-oˬ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ a jeˬ chi maˇ heˆ chaˇ ve kaꞈ nawˬ shawˍ baˬ piˇ maˇ haˆ law le. Chi pa taw leh nawˬ chi awˬ hk'e leh le, shu aꞈ te piˇ a ve hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ nawˬ aꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw jeˬ chaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ yuˬ leh a k'awꞈ haw leh k'awꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve le, ponˬ piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo tehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve kanˉ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi yawˇ piˇ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la tuˬ ve a yehˇ uiˍ ve le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui shu aꞈ beuꞈ ve, shu ngaˬ hui aꞈ te yaꞈ laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shu aꞈ te yaꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, naˉ ngaˬ hui maˇ cawˇ daꞈ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui beuꞈ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh tawˆ keu a ve le. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la k'o k'oˆ chehˇ ve, leuˇ leuˇ te kaꞈ dawˇ nawˇ la tuˬ ve maˇ leuˇ tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve le. A nyi hk'aˇ maˇ suh awˬ yanˇ ca g'a laˇ piˇ sheˍ, hpehꞈ g'a laˇ piˇ sheˍ, hk'a chehˇ te piˇ a le. Ngaˬ te laˇ ve hk'e taˇ chaˆ sheˍ k'oˆ ve le laˇ awˬ hkawˇ chaw. taˇ chaˆ sheˍ k'oˆ ve chi awˬ peuˇ nyi a taꞈ k'oˆ leh awˬ yanˇ cawˬ laˇ k'o hk'a chehˇ te tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve chi hk'e k'oˆ ve k'o, leh chi hk'e cawˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve chi aˬ htoꞈ ma a shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu haꞈ beuꞈ leh shu suh piˇ dawˇ leh, neˬ maˇ chi awˬ naˆ tsuhˇ tawꞈ ma dawˬ keu ve a shuˍ ve ceˇ le. Shu haꞈ beuꞈ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, shu suh piˇ, shu luˬ suh piˇ dawˇ leh neˬ maˇ naˆ tsuhˇ tawꞈ ma dawˬ ve a shuˍ ve ceˇ k'o, dawˇ nyi. Shu suh piˇ te, shu suh piˇ dawˇ leh nawˬ yaˇ hpiˆ dawˬ ve nawˬ naˆ tsuhˇ tawꞈ ma dawˬ a hk'aˬ hk'e, oˇ ve suh laˇ, a shu suh, ngaˬ hui dawˬ paˍ suh ve k'o le. Hk'e k'o hk'e leh a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw beuꞈ leh hk'a dehꞈ taˍ keu dawˇ keu chehˇ ve chaˆ keu chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, naˆ tsuhˇ tawꞈ ma dawˬ keu chehˇ ve hk'e le ceˇ. Ngaˬ hui awˬ to te luˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma te luˬ chehˇ ve, ngaˬ hui aꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui venˇbaˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh hpehˇ piˇ g'a tuˬ le shu aꞈ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ te yaꞈ shu te yaꞈ laˇ ve k'oˆ ma le. Chaˆ keu jaˇ ve nyi ma hk'aw tawˇ keu jaˇ ve taˇ chaˆ sheˍ k'oˆ ve g'a laˇ k'o, teˇ pawˆ awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'aˇ hteꞈ te a dawˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ chi awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le mehˍ laˇ, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ tawꞈ ma dawˬ chehˇ ve hk'e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui loꞈ la te ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ pawehˇ cawˬ caˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui te keu chehˇ ve, venˇbaˆ chi taw taw uiˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ pa taw leh kuiˉ la cawˬ laˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ve venˇbaˆ oˇ ve awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e cawˇ tehꞈ tehꞈ ve, g'a suh cawˇ tehꞈ tehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'o, ngaˬ awˬ to venˇbaˆ chi taw taw uiˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ htaꞈ chi taw te yaꞈ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ maˇ g'a le k'o, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lehˬ moˍ laˇ hoꞈ ceh yoˬ le. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lehˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ kuiˬ awˬ ti awˬ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi taw taw g'a hkanˍ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hpehˇ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ hk'e leh, chi ve hpaˇ oˇ ve hpaˇ meh venˇbaˆ hpehˇ piˇ kuiˬ a leh, ha k'aˉ tuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ ceˇ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi le. Chi ve hpaˇ oˇ ve hpaˇ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ kuiˬ a laˇ. Chaw oˇ ve hpaˇ meh a shaꞈ teꞈ ve meh venˇbaˆ hpehˇ piˇ kuiˬ a laˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ nyi leh, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve te tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha geh awˬ bon chi taw taw g'a ve htaꞈ pa taw leh, chaw oˇ ve hpaˇ ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chi hk'e ceh ve, ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ cawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ cawˇ ve ceˇ. Chaw oˇ ve hpaˇ ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ cawˇ laˇ maˇ hpehˇ piˇ cawˇ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ kuiˬ a laˇ. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ leh yawˇ meh nyi nyi k'o meh k'oˆ leh chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve meh ceh venˇbaˆ hpehˇ ve chi awˬ hk'e leh le. Venˇbaˆ hpehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ chi taw taw venˇbaˆ uiˍ kaꞈ hpehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ chi taw te yaꞈ laˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi taw yaꞈ tuˬ te laˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi taw te laˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve le ngaˬ hui awˬ hk'aw. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ leh, neˇ chaꞈ chiˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh luˬ ve sheˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a chi hk'e te dawˇ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui na maˇ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ meh chehˇ chehˇ leh hk'e te naˬ laˇ ve gawˬ naˬ gawˬ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ meh chehˇ chehˇ leh kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˬ lonˉ chi hk'e ceh ceh ngaˬ geh gaˬ la ve le, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ meh chehˇ chehˇ leh luˬ ve sheˆ ve chi ngaˬ geh gaˬ la ve le k'oˆ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ ca maˇ g'a g'a te leh ngaˬ hui awˬ to luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve cawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, taˇ leuˉ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a k'o, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ te ve laˇ leh neˇ haiˬ yaꞈ k'aw cuˬ tcuhˇ ve laˇ leh le, yehˬ miˉ hpaw ve laˇ leh ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ k'a, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ te luˬ te sheˆ g'a ve mehˍ laˇ. Le, te luˬ te sheˆ g'a ve mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ hkui teˇ hkui naˬ hk'e jaˇ law k'o kaꞈ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve le. Ngaˬ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ maˇ g'a ve, G'uiˬsha hpiˇ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ cawˇ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te chehˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ nyi la tuˬ loˍ ve. Oˇ ve nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, Yawˇbaˆ hk'e le G'uiˬsha ve bon awˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ la g'a ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a shu yawˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh a shu yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ nyi nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui a chi taw taw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve a. G'uiˬsha ngaˬ hui a chi taw taw chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˬ ve a. Lehˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ-oˬ ve a. Chi taw taw ngaˬ huiˉ ma awˬ pon te laˇ ve a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui a chi hk'e ceh te laˇ ve chi ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve teˇ maˬ le awˬ hkuiˉ puiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ keunˍ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ keunˍ laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ nyi tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ haꞈ G'uiˬsha chi taw taw piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a k'oˆ leh chi hk'e te taˍ tuˬ loˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ pawˆ g'aw puiˉ jaˇ k'oˆ le. Teˇ pawˆ toˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nyiˇ pawˆ toˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, shehˆ pawˆ awˬ pawˆ gaˬ laˇ k'o, poˬ htoˇ chi taw taw hk'aˬ ma te leh hk'e awˬ laˬ ve le. Hk'e ceh ceh ve a, teˇ hkui teˇ hkui hk'e naˉ naˉ te ve hk'aˬ hk'e te leh k'o, chaw yaˇ chaw awˬ pawˆ g'aw ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ geh laˬ leh, ngaˬ awˬ chawˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ te yaꞈ laˇ k'o hk'e leh suhˍ pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ cawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca na la ve le. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le, suhˍ pawˆ 70 pawˆ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ k'o 490 pawˆ le. 490 pawˆ venˇbaˆ hpehˇ puiˉ peuˬ k'o peuˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chi, suhˍ pawˆ 70 pawˆ leh 490 pawˆ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, 490 pawˆ k'oˆ ve naˍ baꞈ htaꞈ yuˬ suh leh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ Yeˍsuˆ. Awˬ pawˆ maˇ cawˬ, awˬ leuˉ maˇ cawˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh awˬ pawˆ taˇ g'aw k'oˆ gaˇ ve k'o, suhˍ pawˆ e ceh laˇ k'o, suhˍ pawˆ e ceh mehˆ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ, 490 ceh mehˆ awˬ leuˉ kaꞈ le, te yaꞈ laˇ k'o hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ pawˆ maˇ g'aw le. G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ shawˍ le. Nawˬ chi ma cha mehˍ, oˇ ma cha mehˍ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ, G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Awˬ pawˆ maˇ cawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ k'o, leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chi ve teˇ taw hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le le. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui jawˬ puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. ความรู้สึก ngaˬ hui jawˬ puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi hpaˇ k'o ha k'aˉ jaˇ k'o ma le, ngaˬ te yaꞈ laˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh g'a te yaꞈ la ha k'aˉ jaˇ nyi ma hk'aw le. Chi htaꞈ pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ ha k'aˉ jaˇ leh k'oˆ ve chi ve chi jawˬ puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ. Chi hpaˇ k'o hk'e leh hkuiˍ ngaˇ ve chaw mawˬ daꞈ kaꞈ, oˉ k'oˍ maˇ pui chaw mawˬ kaꞈ tawˇ maˇ yaw hkuiˍ ve hk'e ceh ceh ve, yawˇ lehˬ venˇbaˆ maˇ ca hpehˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o nyi ma hk'aw maˇ ca dawˇ cawˇ, chi hpaˇ maˇ kaꞈ maˇ ca ha lehˬ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ mehˆ faˆ ceh mawˬ kaꞈ pawˆ hteˇ daꞈ gaˇ lawˬ la cawˬ ve le, maˇ dawˇ cawˇ ve, tawˇ yaw hkawˇ ceh kaꞈ nyi ma maˇ sha sha cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a k'o, chi hk'e le ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˬ hk'e jawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ tehꞈ taˍ leh, awˬ pawˆ maˇ tawˇ leh awˬ pawˆ maˇ cawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ pawˆ taˇ g'aw leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw jawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ te leh ha k'aˉ jaˇ le maˇ ha k'aˉ k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve taˇ te k'o, nawˬ ha k'aˉ maˇ ha k'aˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw nawˬ hpehˇ piˇ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ mehˆ, nyiˇ pawˆ teˇ mehˆ, suhˍ pawˆ teˇ mehˆ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehˇ piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇbaˆ hpehˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ hk'a law k'o, ngaˬ hui geh ha lehˬ dawˇ sha ve haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve ceˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve haꞈ shaˉ ve k'o, chaw chi awˬ beuꞈ daꞈ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ k'o nyi ma maˇ ca sha taˉ-oˬ ve k'o, hk'aw hk'e teˇ hk'aˇ awˬ k'ai leh hk'aw hk'e naˉ naˉ ha lehˬ kaꞈ ha lehˬ loˬ. Oˇ nawˬ hpiˆ daꞈ ve nawˬ beuꞈ daꞈ ve dawˇ keu la k'o, teˇ hkui teˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ le, nyi ma maˇ sha sha, aˬ htoꞈ ma caˇ kaꞈ maˇ mehˍ mehˍ laˬ ve. Leh awˬ yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, shu aꞈ beuꞈ ve chi awˬ hk'e leh shu luˬ suh sheˆ suh piˇ dawˇ leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ tawꞈ ma dawˬ ve k'oˆ ve hk'e le, shu haꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ yaꞈ k'aw te ve laˇ leh, nawˬ hui ma awˬ to htaꞈ te luˬ te sheˆ g'a ve, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ ngaˬ hui hpehˇ piˇ leh ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui htaꞈ chi awˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a leh, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a ve k'o, ngaˬ hui awˬ to ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ jaw le, teˇ pawˆ chi sehˉ ceˇ k'awꞈ k'oˆ g'a shaˍ. Hawˬ hpaˇ chehˇ leh aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'oˆ laˇ ve, hawˬ hpaˇ chehˇ k'o liˇ cawˬ ve leh aˉ hk'aw maˇ g'a k'awꞈ e hk'aˬ k'ai kaꞈ paw baˇ geh a hkaw g'a lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ Goshenˍ hawˬ hpaˇ chehˇ htaˇ hk'aw maˇ lawˬ, aˉ hk'aw hpaw k'awꞈ e k'oˆ ve hk'e te leh shu chi a loˍ kaꞈ naˆ ca hto piˇ law k'o, a loˍ kaꞈ naˆ chi hawˬ hpaˇ nyi leh le. A yawˬ laˇ chi a hkaw maˇ lawˬ leh aˉ hk'aw k'awꞈ e k'oˆ ve, ngaˬ geh laˬ k'oˆ piˇ. Aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o, laˬ hk'aw lawꞈ taˇ k'awꞈ e k'o, maˇ na k'awꞈ e yawˇ dawˆ a k'oˆ ve k'o, hk'aw a loˍ kaꞈ naˆ k'o ca mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ le. Oˇ ve tawꞈ leh awˬ chaw hk'e yoˬ mehˆ kaꞈ, oˇ ve tsuhˇ leh awˬ chaw oˇ ve hpuiˇ hk'e yoˬ le, awˬ pa awˬ ca mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chaw hk'e oˇ hk'e teˇ nyi kiˇ lo yaꞈ k'aw kaꞈ a loˍ kaꞈ naˆ leh chehˇ a mawˬ k'o leh, peu maˇ htiˇ maˇ htawnˍ hpawˇ g'a cawˬ paw e k'o, hpiˇ a ve pa taw leh le awˬ paˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ cawˬ maˇ hkehˇ hpaw maˇ gaˬ awˬ mehˆ hk'oˆ chehˇ a laˇ le. Oˇ liꞈ hpehˇ la le, oˇ yehˬ leh yawˇ maˇ chehˇ mawˬ dawˇ, oˇ yehˬ leh yehˬ kaꞈ oˇ tawˆ la law k'o mehˍ hk'aˬ le a yawˬ laˇ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ g'aˇ le. Aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'o maˇ na k'awꞈ e k'oˆ leh, oˇ ve ponˬ dawˆ cehˬ ve oˇ hk'e le ve, g'oꞈ pa te g'aꞈ ve oˇ hk'e le ve cehˆ cehˆ awˇ laˇ leh laꞈ nawˬ yehˬ chi heˆ awˬ leh teˇ htuꞈ kaꞈ laˇ leh hk'aˬ le. Aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'oˆ piˇ g'a maˇ na ve k'awꞈ e ve ha laˇ shehˆ hk'oˆ. Oˇ leh laꞈ sheh hk'aw tehˆ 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 k'oˆ leh teˇ hk'e nyiˇ hk'e dawˆ keu laˇ ve hehꞈ. Teˇ pawˆ k'o leh ngaˬ taˇ hpaw jaw mehˍ. Teˇ pawˆ k'o taˇ kawˆ jaw mehˍ k'oˆ laˇ ve, oˇ ve teˇ pawˆ taˍ leh oˇ ve teˇ nyi taˍ leh k'oˆ ve a loˍ kaꞈ naˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e chehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ ca kawˆ taˍ-oˬ le. Yawˇ chehˇ kaꞈ k'ai k'o ha lehˬ shawˍ le. Yawˇ hk'e leh hawˬ hpaˇ nyi paˍ hpehꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ cha ve awˬ ceuˬ hpiˇ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ daꞈ peuˬ laˇ k'o hpehˇ daꞈ peuˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le nyi ma sha leh ha lehˬ ve pehˬ ve leh hk'aˬ hk'e chehˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ g'a g'a kaꞈ nyi ma sha ve ha lehˬ ve cawˬ. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve hawˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca taˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, mehˆ g'uˇ hk'aw tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ chaw iˉ kaˆ maˇ hehnˇ ve chaw nawˬ iˉ kaˆ maˇ hehnˇ law chaꞈ chiˆ jaˇ law k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ mehˆ g'uˇ pehˬ hk'aw tawˆ la ve k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ awˬ to chaꞈ chiˆ mehˆ g'uˇ ngawˉ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ mawˬ leh nawˬ chi awˬ hk'e leh iˉ kaˆ maˇ hehnˇ law mehˍ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ chaꞈ chiˆ a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh laꞈ naw cuˇ leh shu a venˇbaˆ taˍ ve tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ la, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le awˬ maˇ daꞈ kehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ cawˬ ve chaw deˇ deˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ maˇ keunˍ ve k'o, chi htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi leh chi taw taw ve kawˆ tuˬ ve venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ te yaꞈ laˇ ve chi hk'e ceh ve kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ chi taw taw kawˆ tuˬ uiˍ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ G'uiˬsha chi taw taw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha tuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ tuˬ awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to leh G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ leh nawˬ awˬ to awˬ nawˬ nyi a leh, daꞈ maˇ daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ cawˇ laˇ, maˇ hpehˇ piˇ cawˇ laˇ, moˍ naˆ awˬ hk'aw k'ai cawˇ laˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ k'ai cawˇ laˇ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ k'awꞈ nyi a leh suhˉ jeˬ tcuh laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma chi hk'aˬ kaˬ lo g'a k'ai cawˇ le nawˬ nyi a nyi k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ maˇ mawˬ le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ shiˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ to nawˬ te chehˇ ve htaꞈ, nawˬ teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ leh nawˬ awˬ to aꞈ nyi leh suhˉ jeˬ tcuh laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai keunˍ-oˬ laˇ? Maˇ keunˍ le. Ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to G'uiˬsha chi taw taw awˬ bon naꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chi taw taw ve awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o moˍ naˆ awˬ hk'aw g'aꞈ kuiˬ caˆ yaˇ kuiˬ cawˇ ve hk'e kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pawˆ taˇ cawˬ, awˬ pawˆ taˇ g'aw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehˇ piˇ. Venˇbaˆ hpehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ha k'aˉ leh maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ngaˬ hui leh shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˇ keu chaˇ keu chehˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ naˆ tsuhˇ tawꞈ ma dawˬ chehˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw hkanˍ ve chi htaꞈ nawˬ a hk'e le ceh pehˆ liꞈ leh te teh chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, ngeh chaw ve hk'aw g'a piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui caˇ leh dawˬ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ maˍ le. A pehˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na-e g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to jawꞈ keu ve hk'aw ve naˬ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a sho yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ g'aˇ hteꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ g'uiˬ hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ. leh suh piˇ g'uiˬ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e g'a peuˬ law k'o, nyi ma hk'aw bon lawˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˉ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ pehˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ le. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui k'a meh leh naˍ baꞈ 355 htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh tawˆ k'ai tuˬ yoˬ le. 355. G'uiˬsha ve ha hpehꞈ pehˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ veuꞈ daꞈ leh awˬ chawˇ meuˇ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hk'e htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.